Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bala wangu lemekizeka Allah subhanahu wa ta'ala akulankula mu Qur'ani yake lemekizeka kuti kullu nafsin dhaikatul maut. Allah subhanahu wa ta'ala akulankula ku suratul Imran kutuuza mu verse imene kuti mzimu ina uli wonse uzala wa imfa. Ndeno Allah subhanahu wa ta'ala sana legeze pompo koma wapitiliza kuti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Wafotokoza Allah kuti ndituntu ifeyo tizapeza malipiro azinchito zathu siku la kiyama. Chocho chito ina liyonse metu kumapanga tizidziwa kuti siku la kiyama Allah akatiwerengetsa akutipatsa zinchito zathu. Balango lemekizeka sizinthu zamasewera sizinthu zachibwana koma tidziwe kuti kali konse kakang'ono kana timapanga mobisa muonekera usiku kandi masana kaya tiri kuti Allah Ta'ala azatipatsa malipiro yake siku la kiyama. Nde faman zuhziha anin nar, Allah subhanahu wa ta'ala kutero kuti munthu anataka pulumutsidwa ku moto wa udkhila aljanna ndikulowetsedwa ku janna faqad faza, amene ndiye wapambana, amene ndiye wapambana nditu. Wamal hayatu dunya, suli tu moyo uno wapano pa dziko lapansi illa mata'ul ghurur, koma moyo wakanthaye kochepa. Chocho bulango lemekizeka vesi imene kuti kumbutsa nditu kunena kuti ifeyo ndife anthu omwalira, ifeyo nditu ndi anthu kuti tizachoka pano pa dziko lapansi, ifeyo ngakhale titakakamira dziko lapansi tizachoka wallahi thumma tallah. Tizifunse abalatu sinasiyana abambo athu, amayi athu, azikazi athu, kaya mkazi wathu, mamuna wathu, ana athu amene tinaziberekera toka anatisiya pano pa dziko lapansi. Sikunali kupusa ayi, sikunali kusajenjera ayi, sikunali kupanda mphamvu, ena sonali ndi mphamvu kuposa ife, koma anatisiya ife pano pa dziko lapansi iwo nkubwerera kumene anachokera kudoti. Choncho ino ndine balango lemekizeka nafenso izafika nthawi, tsiku lizafika limene titazachoke pano pa dziko lapansi kamoyoka ndikochepa, nthawi yake ndiyochepa. Balango lemekizeka Allah subhanahu wa ta'ala watuudza kale mu Qur'ani muja kuti kwa munthu amene angapulumutsidwe ku moto ndikulowetsedwa ku janna faqad faza, amene ndiye wapambana. Sana ike kupambana muchina chilichonse kuti kuwaphunzira kwambiri maphunziro, kapena kuti ndotchuka kwambiri munthuyo, kapena kuti andi chuma chambiri, kapena kuti ali ndi manyumba ambiri, kaya ndodziwika kwambiri pano pa dziko lapansi, kaya ndi ndani. Balango lemekezeka Allah subhanahu wa ta'ala nangoti kwa munthu amene atazapulumutsidwe siku la kiyama, ameneyo ndikulowetsedwa ku janna, ameneyo ndiye opambana. Choncho tikuyeneka kuno kusamala pano pa dziko lapansi, tisautenge moyo ngati ndiwokhala mpaka kalikale. Analiko anthu otchuka ambiri zosinasiyana atumiki Allah subhanahu wa ta'ala, maswahaba olemekezeka akina Abubakar Siddiq, akina Umar al-Faruq. Analikuwa anthu ena ambiri zonyasa kwambiri, akina Abu Jahl, akina Firaun, akina Haman, amina anachita ntchito zosalongosoka zonyasa, koma onsewo muno mmodzi anabwerera kumanda kumene iwo anachokera. Choncho nthawi inake tizipeza nthawi kukayendera anzathu amene akudwala muzipatala zosinasiyana, kuona mmene moyo umachitikira pena munthu akamakumana ndi mayesero ngati amatenda. Pena tizipezanso nthawi kukapanga nawo atendi, kukayika nawo maliro, kukapemphera nawo salatu lijanaza, kukasabika nawo maliro, kukayika nawo maliro m'manda, ndikuona mmene zimakhalira. Ndikumapitanso kumanda nthawi zina kukakumbukira za imfa imene itazatisake, imene ikuyenda mbuyo mwathu, imene Allah subhanahu wa ta'ala anangoti kullu man alaiha fan, china chilichonse chipa pano pa dziko lapansi ndi chakutha. Ndipo amene atazasale wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, amene atazasale ndi nkhope ya Allah subhanahu wa ta'ala, amene atazasale ndi Allah subhanahu wa ta'ala ndi zimene iye ali nkufuna. Choncho tiyeni tisintike zimene timakhala tili kuchita, tiyeni tisinthe moyo wathu, tiyeni tivomereze tibwerere kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndi kusintha, tikatero tikalowa ku janna yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.